Maya pabengi po kay katamungan, mapilan mo pong paganaka, para king kay katamong Santa Misa, kaniting kabengyan, para po king solemning selebrasyon ning kay katamong Santa Misa, agkatantala po ring sabla, lumakyabi tamo po, mitmong siwala, masikan, karimpong pakibat, king kay katamong misa, at antimurin po, makyabe tamo po, king pamagkanta, daring kay katamong koro. Kaniti pong kabengyan at syuta na po king katlong bengi ning kaya katamong simbang bengi. Kambe da rin kaya katamong sariling kapagnasan at panalangin, kayadwanan kaniting Santa Misa, iabe tala po ring makatuking mass intentions. Para po king katlong bengi ning simbang bengi, din pong kaya katamong magdawon, din kaya katamo pong kaparokya, Ibad, king Pariansur, para po king sektoral, din kaya katamong kapatad na with persons with disability o rin kaya katamo pong PWDs. Para po king organization, din pong officers and members ng EMDC. Kapasalamatan na pong Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Celi Francisco Zeller and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Mirna Lizing and family, Ronnie and Raquel Manalili and family, Attorney Angela Pangan and family, Parian Diagnostic Laboratory, Edgar and Lourdes Pineda and family, para king special intention ng Dates and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Jesus Punzalan, Ronald and Agnes Lau and family, para king speedy recovery ng Brother Pat Ahos, Riza Figuracion, Manyakop, Bossing Manyakop, para king complete healing ng Megan Centeno, Elmi Ronquillo, Mark D. Silner Bayani. Para po king Aldo ng Quebaitan, ning kaya katamo pong Santo Papa, Pope Francis, Rachel Martinez, para king Kaladwadari Domingo Sr., Lizelle, Natividad, Domingo Jr., Maria, Ramon, Mariano, Father Aristotel, Reynaldo, Supriana, Zenaida, para king Kayang 40 days, Elena, at ding sablang kaladwa, king Purgatorio.
Kinugining impampo ng anak, ang po ng banal Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, ng lugod na ng Diyos, at ng pamakyagon ng banal Espiritu, mantabaya kay kaingan. May pabengi, kay kaingan po, at atyutana king kadlutang benging, pamitipon-tipon, bahang abe-abe, matingin tayong pagsadya, ng aldonang kebaitan, ng hapong Ginoo, ng Pasko. At paulining may kasala tamo niya, marapat mo yung pagsisiyantala pareti, at nandiyan tawad king hapong Ginoo, bangtang magmasusi, kareting banal na misteryos. Paulining may pamananggap, king katuliran at katapatan keka at karing kapatad mi, Ginoo pakalulu. Paulining may pamakyapos, kang Jose, king pamaningat na, king kamarinayan ding aliwa, Kristo pakalulu. Paulining maralasming, pamanupad karing utos mo at kaburian, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may ipain tutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ikaming magkasakit king sadyaming pupusanan, paulining pamikasala, ake kami menalipan. Itamawa mo kay sana kapamilataning bayong pangabayin, ababyening anak mong kay kaming paninayan. Itinganadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king pangadyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibad, king libro na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginoo, datang mo rin ingaldo, nung kapilan mamili kong metong ayari, amanibat karing palipi ng David, at maging antiya keya. Manibalayang metmong kabyasnan, itang aring ita, at dapta na ing matulit, at hing hustisya, king kabilugan akayarian. Potang yana ing ari, mi panatag labili ring memalening kabilugan na Huda, at mi biyebiyela ring memalening Israel, king kapayapan. Mayaw siyang, ing ginuya ing kekatamong talapagligtas. Datang mo rin ingalto,
Nga nang sasabi ning Ginoo, nung kapilan ding memalen, nalakapilan man sumpa ka na ako. Bilang mabye Diyos, amilwal ka ring memalen ng Israel, king labwad na ning Ehipto. Nune sumpala ka na ako, bilang mabye Diyos, amilwal ka ring memalen na ning Israel, iba't king bansa, king Dane Norte, at karing sablang aliwang bansa, nung nukula inugse. Kanito manuknanga nala, king mismong sarili rang bansa. Ing amano ning Ginoo. Miral sa ing katuliran king kayang kapanawunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanawunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanawunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa O Diyos ko, ingke kang ari, kaya kayang turwanan, matul ayalang pamangabiran. Kingke kang hustisya, dakayanan me sana, banking mitmong katuliran, kaya yang pamahalan ingke kang balayan, at karing mayayalipit, ibiena ing katuliran. Sagipanala ring pakakalulong, keya daralong. At ding tawong mipayimburisan, amangailangan kasawpan. Lunusan nala ring may na at kalulu, at iligtas nala ring alang agiyup.
puriyan niya ing Ginu, ing Diyos ning Israel, abukod papasari, karing makapagmulalang dapat. Puriyan niyang alangangga, ing mayupaya ng lagyu, manano na sanang, kumatmuya king ligaya na ing yato. Amen. Amen. Meka Kenny pamuntok ning batuang Israel, talapamyening batas kang Moises, king bundok Sinai. Iligtas mo kami, kapamilatan, ning mayupaya mong sikanan. Inginu manatiliya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Makanyan pangapalyari, ing pangabait ng Yesu Kristo, Mariang Imana at Yose atin lang pamitangwanan kasal. Bayura ikwang mi kasal, mayakit king Maria makilamane. Iti milyari king upaya ng Espiritu Santo. Yose maging asawa na metong yang taong banal at makatuliran.
Ene buring misalbaga marinay Maria, inya binalak ng kabanyanan niya mong lihim. Kabang isipan ng makanyan, pepakit siya kayaking paninap, ing metong anghel ng Ginoo, nga na, Jose, alahin ng David, emo pikakunwan ing balawsan meng pakikasalan ni Maria, uling ingkaglina, milyariya, king kapamilataning upaya ng Espiritu Santo. Ibait ning metong anak kalalaki at ika ausan meng Jesus. Huling ing magligtas king kayang balen, king kayang pamikasada. Minyari ting sabla, ban matupad ing sinabi ning Ginoo, king kapamilataning propeta. Kumagliya ing metong adalaga, at ibait ning metong anak kalalaki, at iti mayaw siyang Emmanuel. Nga nawari, ing Diyos kaya betaya. Inyang bigising Jose, ti parana ing inutos na kaya ning anghel ning Ginoo. Peki kasalanan ni Maria. Dapat enetegi na ni Maria ang gana king bait ne ing metong anak alalaki pemalagwan ng Jesus. Ing maya pabalita ning Ginoo. Ay pabengi. Padantala para cellphone tamo po ta. Usana ko ni nga pong Ginoo magkangiying cellphone. O kaya yung Anghel Gabriel po ta iparing ning kaya kayong cellphone. Inya pong anak ko pa, naman talaga pamagparing minuna akong inisip maging ambisyon. Ating ko po nga basang poem kanta niyang anak ko tungkol keng piloto. At sasabihan na ka rin ng masanting karanasan dareng piloto. Siyempre, sulapo lababo. Siyempre, patsiyan na ka, buri mo susulapo ka. Kay ba't ketambabo, sa kanong kasanting nga kakit mo. Ganyan, At kay ba't makapuntala ka rin miyaliwang lugar, makapasala kayong miyaliwang mga santing lugar, mga laot lugar. Nga sinabi ko, magpiloto ko. Mas manyaman yata yung piloto. Bala mo yung minunang ambisyon na buri ko, magpiloto. Oneng grade 3 ko pa mo po, miyabe ko kareng altar servers. At miyabe ko kareng takatakiki, tuki-tuki, keng pari. Manyaman mo rin palang tuki-tuki, keng pari, kakabsi ka baski no ka rin kamuta, pakananda kayo. Anya, maging close ko po kitang assistant paris, prismi. At paranong kong ngayon, mag-serve keng altar kalupad na rin anak ka rin ang kaya misa, nanyang grade 6 ko, yung metong ko pong kaklase, barkada, imbitahan na ako, lepitan na ako, makipagtesta seminaryo, magparita mo. Doon kanta pa pisabi ng lungob seminaryo, titapin. Ining metong may kaklase, inagkat na kami na pa ning metong may pang barkada. Nya do kay pong may kipagtest seminaryo ni babarkada. Pasado kay ngan. Onereta pong adwa, lamig lambat seminaryo, ako may natili ko. Et nga napin, the rest is history. Ikay po na mo pong ambisyon nyo, pengarapan nyo anyang anak kayo. May tupad ba itang ambisyon nyo? Potang kay pa siya nakamayatra ka keng susulod na rin miyaliwang taon. Timo, yung nurse, niya, buri na anak mag-nurse siya, buri na susulod na. Kaya mag-doktor, buri na itang stethoscope tsukeni. O kaya rin mag-engineer, mag-lawyer. O na naman po ngayon, dakal ng kurso ngayon yung panahon na ini. Nakalupa niyang, as ikaming college, mapilan larang kurso. Ngayon, marakan ng kurso ngayon. At siyempre, potang medyo mag-college na ka, kare mo na pininitan talagang buri mong klaseng biye. So, nung nurse, nung nakakeng, nurse na yung kunan mong kurso, nung engineer, nung architect, o ngayon, nung IT, makanyan. At nga pansinan ko po, karetang makanyang kukwang kurso, at naman mayayari, at ayabot demo,
may tupad mo yung pangarap da, ekwalit ang kursong burida, tigma ka niya, at maging successful na kayong field da, pero timo naman pong pengarapan data, may graduate da, pero niya may graduate da, aliwayang maging obra da, anay mang koneksyon kayong kursong king wara. At in na mga liwa, kabang magara lang makanyan, larigo misadsad, nang kay kayong bayat na ng kabiyayan, reason ding kursuda, manaliwayang biyeda. O kaya naman, di nga luwa, mga sakitan lagit ang kurso, mag-change ng course in the middle of the semester. Manaliwayang biye. At kanita po, potang kanya-kanya ng pintalan, be, o ito, karimuyakit. Rin palang pangarap mo, rin palang ambisyon mo, potang kaya talaga, bala mo, kaila mo, paninapla mo, pwedeng matupad, pwedeng alila. Ini pong kaya katang ebanghelyo ngayon, masanting yung kwento ng hapong San Jose. Makapag-identify tangang kaya. Kasi kalupa tayong may ngarap, may ninap, may ambisyon. Pero kini, yung buong bala mo simple ng ambisyon, pangarap king biye, ay asawa ni Maria, at may kanak na, magpamilya na. Ita mo mong malino. Ita mo yung kaka-excite na mo king biye na. Itang aldo, apakasalane, ing kaluguran ng Maria. O ning agpangpipo kayo ng istorya ng Mateo, ela pa man may kasal, balugbugahan ng Jose, king ing pakasalan ng Maria, mabuktot siya. At ela pa may siping. Ana pang milyari karela, ba't mabuktot siya? Kanya makanya niyang may paisip, Jose. At babalakan, itang peka masanting nga pwede ng gawan. At yung pingaisip na, lakwanan niya ang tahimik. Itang misalbag kakamarinayan ni Maria. Niya kini, itang sabi ng Mateo i Jose, mayatong yang banal, at maya patawo, talagang lultoya kining problemang dintang king Biena. Talagang maya piyat banal. Biro mong abalitan mo yung pakasalan mo, mabuktot siya. May social media, may salbaga marina, O nang kini, Jose, inisip na yung kapakanan ng Maria. Kasi patse, may bulgaring makanta, at ela pakasal, kareng Hudyo, kalupadoreng Muslim ngayon kini king Arabia, ating death penalty, para kareng bubuktot, ela kasal. At kareng Hudyo, babaronggan dala rin. Ing death penalty da karela, pamamarongga. Death by stoning. Pamaronggan dala hanggang matel. At tatandaan itang babaeng mera makipangalugod, tatalano ang baturet ang atsukaren, panayandeng maguskay nga pong Ginoo. Patsa sinabi ng huwag may kasala yung babaeng ngayon, pwede na ng barongga, bala mo, nga pong Ginoo yung may ultimatum. Makatalan ng bato o yan yung karelang death penalty. Ring Romans kasi crucifixion. Pero ring Hudyo, ing may kasala kayong batas da, pamaronggan din hanggang mateya. So, iyan yung aisip ng Jose, nung misalbagyarigo marinay, balitan da nga nga gana-gana, mumi pakarinay Maria, pota patende, kayong pamamaronggang bato. Yung inisip na, kawanya na niya mong limit, ang alang makabalo. At tinggap na king lub na, siguro, nung atin niyang aliwang kaburiyos, tanggapan ng manyaman king lub na. Nung iting saya na. Nya, agaga nakaking kanta ng Imelda Papin, pachining ang gospel Reta pong maka-Imelda Papin na niyang panahon, mga 70s, den ka generation ko. Warit ang nga kung liligaya ka sa piling ng iba. Baluita. Making jukebox queen niya pa Imelda Papin kanya. Yang darandaman mo kayong jukebox, anyang 70s na. Ayang mong kaya ng Jose. Nung iting saya ng Maria, yan nasa. Paborin iya maglele niya mo. Ka-gentleman na. Ikayong lalaki, makanyang kayo. Kaya agyan durit. Pero ini, nyapin niya kaya pa ng tao. At itapin ba kabang isipan ng makanyan Jose, siguro, may dismayan kayang paninap, kayang pangarap. Ay asawa ni Maria at kay ba't magpamilya na. Bala mo siraning pangarap na para kanini.
O rin kawanan niya niyang lihim. Kapang isipan na yan, may patutod siya kano, at kin pamanutod na may ninapyat, at akapagsalita ng metong anghel. Ating anghel, yang migpalino, keng sablang madalyari kang Maria, na ing sabla, plano na ng Diyos. Itang kakagdi ng Maria, iti through the power of the Holy Spirit. At Jose, kailangan niya kini bang iyang talakad anting tatang ning ibait ng Maria, ang maging tagapagligtas ning meto ketawan. Anya niyang maging malino kang Jose, kagising na kano ini, pe kasalanan ni Maria. Tikyana, ti parana, ingutos na kaya ning anghel, itang plano ning Diyos. Kaya, na maging tatang ning tagapagligtas. Nya kaswerte ng kaswelo ng Jose. Atin niya palang special plan ng Diyos ketiking niya to at kayong plano na ngayon kabilang niya kayabe Jose. Inya siguro ako ala ng peka masanting pa ketang milyari kang San Jose. Ing tingwana ni ing plano ng Diyos. Ala ng peka masanting pa king nung nanong paninap na ng Diyos kaya katamo, yung pairal at patupad. Sabi ko na din, kaya katamo, kaya kayo, ingatintang kanya-kanyang pangarap, atintang kanya-kanyang paninap, atintang kanya-kanyang ambisyon. At potang kay, itapin, talaman na ayabot din paninap tamo, elaman matutupad, elaman lilyari. Dahil ngaliwa, mga bigo-bigula. Dahil ngaliwa naman mo, talagang adjajak patanda. Pero, keng pamigunam ko, nanong kwenta na ning ayabot may paninap mo, diyang maging successful ka pa. Nung aliwa naman yan ning paninap ning hapong Ginoo, para kaya ka, para king yato. Nanong kwenta na nung agyang ikuha mong ang tangburi mong pakyabutan, pwera, itang pamanupad, kitang plano ng Diyos para kaya ka. Hanya yung milyari kang kasi pag anakay kaya katamo. Ing sukat, pakibaluan tamo, tuklasan tamo, itang kaburian at plano ng Diyos para king biya tamo. At maniwala ko, atin yang ang plano ng Diyos king balang metong kaya katamo. Mo isa na San Jose, aliwa mo yung Maria, ing balang bababait na ning apong Ginoo ng Diyos. Atin niya kanya-kanya ng master plan. Atin ang kanya-kanyang programa. Atin ang kanya-kanyang paninap. Atin ang paninap para kanako. Atin ang paninap para kang Mau. Atin ang paninap kareting kang Brother Ding, kang Brother Bert. Atin ang paninap kay katamo. Ano yung kay tamo? Pamilit tayong sarili tang paninap. Hanggang binit ing kay katamo yung burita mong matupad. Napotang kayo, sisimba kayo. Sisimba tamo, mga di tamo, yung kakatang pangadi, sana po matupad niya po yung pangarap ko. Makanyang tamo eh. Itang pangarap tamo, yung pipilit tamo. Pero anong masanting talaga, itang kaburyana, plano ng Diyos, para king sarili tamo. Malayata naman kasi na nakatangong person ng apong Ginoo. Natuki kitang burina, natuki kitang paninap na para kaya katam. Kado pa ng Jose, na naman pinuwersa, na naman matakutan, na naman sinabi kang Jose, patse katinango ka niyan, may impyerno ka. Ala namang makanya na threat king apong Ginoo. Ni ala namang pamag-bribe, patse tingwanan may Maria at may kasal kayo, at ikan tinalakad danting tatang na ning talapagligtas, tuknang kayo king palasyo. Ali alang makanyan. Alayang penga ko yung Diyos kang Jose, ni kang Maria. Ala. At kaya katamunan makanyan, malaya tamo namang makibat, nakatipilitan, nakatasisilwan ng Diyos, karing kayamanan, o ano mang, burinitang malaya tamong pamamakibat, taus kayong pilubluban tamo. Ing pamanango, ketang plano na, ketang burina, ketang paninap na, para kaya katamo. Anya, iya mo pong metong kung pangadi, king balang metong kaya katamo keni.
Sana ing balang metong kaya katamo kene, talagang pabalo na ning Diyos, ing sangka na bakit bait nakatake ni? Ing talagang paninap na kaya katamo. At itamongan, kalupan ng Jose, yang tangwanan tamo at tukyan. Siyempre ako po, para ka na ako. Paninap kayong maging piloto ko, pero maniwala ko, at inyang paninapin Diyos ka na ako. King karakal da rin tao, may bilang ko karing maging pari, maniwala ko, kaya na ako inawas. Kaniting biye. Kaya kayo mo naman po, ating kong kanya-kanya. Sana atoklasan niya, baluye. Pabalo na ng Diyos kaya kayo. At iyan ang tukyan nyo, yan ang tuparan nyo. Yan ang biyaya nyo. Amen. Ngini, kaya katalang yatad, king nga Panginoon, ring sablata mong kayadwanan, king balang panalangin, ing pakibat tamo, maging tapat kaya sana kaya ka, o Ginoo. Maging tapat kay sana kaya ka, O Ginoo. Baning Santa Iglesia, sumulong niya kinlugod ng mipakit king upayaning dibinong grasya. Apag kalubning talapagligtas, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kay sana kaya ka, O Ginoo. Baning yato, maniwala ay king magligtas ng upayang Kristo, at mipabanyan niya king kalam ng dibinong lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kay sana kaya ka, O Ginoo. Banding talasawa, apakit daking pamisan metong ning karelang katapatan, at lugod king metong at metong. Ingupaya ning grasya ning Diyos king matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kay sana kaya ka, O Ginoo. Bani tangan, lubos ta magtiwala king lugod at katapatan ng kaya katamong dibinong talapagligtas. Ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kay sana kaya ka, O Ginoo. Ngini doon tapo yung salitang kapagnasan. O Diyos, sa ipami, king lugod mo, at atangalan ming upaya, ning grasang pagkalub ng Yesu Kristo ang anak mo, karing manalig kaya. Mananasan ang ting sablang pengarit anak, antabayanan no ning kaya kang lugod, kabang tatalakad doring bale, anong numag-ari, ing kapayapan at pamisan metong, tinganadon ni, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.